Ok Valks danki. Danki tur miembronan di prensa. Contento di tin bosnan cerca nos atrobe. On such short notice semper bosnan ta zorg pa bosnan tey y nos ta aprecia esey. Na mi man rechts mi tin Jairo cu ta nos secretario y na mi man links mi tin Mikey cu ta nos cabay. Comisario. Ok. Israel Kòrsou El a bira un kustumber ku Israel Kòrsou ku di bandera ya pa bintikuater aña. Nos ta selebr'el en grandi ku nos amigunan ku ta bini for rònt di mundu pa bin selebrá di bandera ku nos. Nos selebrá nos bintikuater aña. Konten nos por siele ku henter pueblo di Kòrsou, pasobra nos ta siele pa nos so ku ta koredó di motorcycle, pero nos ta siele tambe pa tur e hendenan ku ta gusta e bida di motorcycle, ku ta gusta mir'el, tantu hende grandi ku muchanan. Ta p'esei nos ta keda hasi esei semper pa di bintikuater aña. E aña aki no lo no ta otro ku nos tin nos amigunan di Aruba. Ku ta biniendo ku tres container ku ta bin ku mas o menos 64 motorcycle. Boneiru tambe lo ta ei ku nan dos containernan. Nos amigunan di Iron Horse ku Iron Rockers lo ta ei. Di Sint Maarten nos tin Eagles. Di Surinam nos tin un grupo grandi tambe ku ta bini atrobe bin kore ku nos pa di mi kasa nan ta bin pa di shete bia ora ke kore ku nos. Nos tin pa prome bia nos amigunan di Frans Guyana, Mister Claude ku su kasá ta join nos prome bia, so nos a bai Aruba, nos a nos a bai Surinam, di Surinam november nos a kore di Surinam bai Frans Guyana i nan nos a wòrdu opgevangen dor di nan na un manera inkreibel i nan a primintí nos ku nan ta bini i awor ki nos tin bishita. For di Frans Guyana tambe ta bini na Kòrsou, ku ta hopi grei pa nos. Ke men e famia di motorcycle ta birando ketu bai mas i mas grandi. Tambe nos tin hendenan ku ta bin for Hulanda ku a yega bini kaba i e biaha nos tin un amigu di nos ku ta biba na Colombia ku ta mas schrijf ku tambe ta bin over pa bin kore ku nos. Tambe un ku nos a topa na Frans Guyana. Ok. Un evento asina grandi ku ku tur aña tin ku bin bek no ta fácil si nos no haña yudansa di sponsornan. Ke men nos ta hopi kontentu ku nan ta yuda nos tur aña atrobe. Awe nos tin un di nan serka nos sintá ku ta Meneer di Kortijnijs. Danki pa tei, danki pa tin konfiansa den nos pa años. I e aña aki nan ta introdusi nan ice cream ku tijdens di karera nos lo partiele tambe pa nos enan ku inscribi pa nan por fria nan kurpa ku un nan paden ku un dushi ice cream e aña aki. Ok, danki Kortijnijs. Tambe nos tin nos amigunan ku sin dje nos lo ta para awe aki nanan. IMAX huntu ku Mercury Kòrsou ku nos puse tres. Ku nan Rom Havana. Nos tin Brakel Caribbean, nos tin Huizer Constructions, nos tin Visual ku ta yuda nos tur aña ku nos designnan, nos tin Exclusives Door and Windows ku semper nos ta haña un of otro manera yudansa ku nan, Lab de Met, Curaçao Industrial Diving, nos tin Gobièrnu di Kòrsou ku tambe ta yuda nos, nos tin Saltwater. MCB, Manera mi a bisa ku a ten ijs kaba, ku tantu ijs ku ice cream, All Sign, CTB, CTB ku tur aña ta zòru pa e motorcyclenan por drenta Kòrsou i sali bèk. Nan ta paga garantia pa e bikenan por maki drenta Kòrsou, anto pa asina nan por sali sin infraksi nan. Nos ta hopi agradesí na CTB ku tur tur aña atrobe ta para garantia. Pa nos tur nos invitadonan di afó por drenta Kòrsou sin problema i sali bèk. Esei nos ta hopi kontentu p'e. Esei ta nos sponsornan. E aña aki un kos ku nos ta pidi atrobe, ku nos pidi tur aña ta pa nos outomobilistanan tene kuenta ku nos ta hopi mosaik riba kaya. Nos ta ferwagt e aña aki mas o menos 500 inschrijving, ku ta plus minus 300 motorcycle, por tanto ki mas. Di afó so nos tin 225 hende ku ta bini. E 225 hende ei no konosé nos kaya meskos ku nos djakinanan. Kende hopi importante pa outomobilistanan tene kuenta ku nos. E ta mustra ke ta largu, pero ta dies minuut bo ta disfruta dje. Despues e kola ta pasa. Men tene kuenta ku nos, tene kuenta ora polis para bo, tene kuenta ke eseinan ku tiene dje afó ku no konosé Kòrsou bon, nan por hasi un turn robes, tene kuenta ku nan pa mi. Ok, masha masha danki pa esei. No lubida di gradisí Kuerpo Polisial ku tur aña atrobe ta yuda nos ku Tantu e guia riba kaya ku ku nos ku nos permitnan keseinan tambe ku tur tur aña atrobe mi por konta riba nos amigu keme Juni Juni Sneper un gracia na dje tambe ku semper semper ta sa ku man yuda nos. E aña aki nos lo kuminsá. Fe di 28, e biken ta yega di 28, of nos ta saca nan di 28. Di 28 mes nos tin un happy hour aki nanan cu tur nos bishitantenan djafo. Nan ta bin aki nanan, nos ta dal un drinks, nos lo tin un barbecue un co chikitu pa pa destrai pa destrai y papia bay cu nan, so nos tin un par di tempo sin mira nan. Y tambe nos tin un hende cu ta zorgu pa un karaoke pa e mal cantadornan. Si bo ta canta bon no bin. Si. Ok. Di 29 nos ta celebra Curaçao by Night, cu nos ta mustra nos bishitantenan tambe esnan di Curaçao. Con dushi Curaçao ta e parti di anochi tambe. Nos ta bishita parti di Punda e otro banda y un parti di di e banda di Caracas bay tambe. Di 30 ta nos dia cu nos tin inschrijving. Inschrijving lo sosode aki na Clubhuis. E ora nos ta cuminsa for di shete or. Inschrijving ta cuminsa. Nos ta te te cu diesunove, mitad diesdos por schrijf in. Ta durante di inschrijving nos lo tin un banda ta toca pa deleita tur hende y pa nos por y lo tin cuminda y coy bebe tambe pa nos tur. Di e prome nos ta pasa e batuta un rato pa nos nos otro amigunan bikers cu ta cu ta Hawks. Nan ta tuma e dia ei pa nan hercargo, nan tambe ta zoru pa e dia bira un dia un dia agradabel, un anochi agradabel. Y e dia dos ta e dia grandi cu nos ta cuminsa for di nuebe or cu ontbijt, despues nos ta core tanto pariba cu pabou bin caba atrobe na Clubhuis anochi cu tambe nos lo tin algo di toca y tuma un afscheid di henter e dia e siman di nos bishitantenan y tambe esunnan di Kòrsou ku sin nan tambe nunka lo bira asina grandi. Mi ta pasa palabra un ratu na pa Jairo ku ta splika un tiki kon nos ta bay kore. Mane semper nos ta kore pariba y bou. Yes, Jairo? Si, bon tardi. E aña ke trobe nos ta ban purba focus nos karedanan den pueblo. Pues manera tur aña nos ta purba di inkluí rutanan kaminda nos ta pasa den hanchinan di kas. Nos ta purba inkluí puntonan di interes ku kisas nos koredor lokal mes no sa di dje, pero di sigur nos bishitantenan dje afó tambe ta bai disfrutá di nos paisahe, di nos puntonan di interes den nos ride di 24 biaha pa Flag Day Rides. Pues, manera Vernon a bisa kaba, un petishon na nos poblashon pa tene kuenta ku nos bishitantenan i di mes tambe nos tambe ta hasi un petishon na nos bishitantenan plus nos koredornan lokal pa bo tin un komportashon ehemplar riba kaya. Pues nos a pidi pa e outomobilistanan tene kuenta ku nos, pero di nos banda nos tambe tin ku hasi pa nos komportashon ta esun ideal riba kaya. Asina bo tambe ta haña mas koperashon. di esunnan ku ta riba kaya. Sigur sigur. Ok, danki Jairo. Mikey, abo tin algu bisa? Salsa bo ta traha duru? Ora e kanta nos tene nos mes bij ku e Ramavana, dus tin kanta no. Ok, nos a bisa loke nos tin ku bisa, mi no sa ku por ta abo lo tin pregunta na miembronan di prensa. Mi sa ku tin parti di prensa ku pregunta pa nos bestuur ku ora ku nan por duna atenshon extra nesesario. No. Tin pregunta? No nesesariamente mester ta di prensa, di publico tambe por bin pregunta. Sí, nos ke agregá esaki tambe serka. Nos a papia ku sponsor, pero manera semper, un di nos sponsornan mas grandi tambe ku ta prensa ku semper ta huntu ku nos pa asina por hiba e mensahe pa nos pueblo. Danki, si no tin pregunta, anto boso por pasa na bar bebe algu. Ok. Ok. Si bosan ke hasi un entrevista.